¿Cómo te estaba? ¿Qué te como el dedo? No. Ya se durmieron ellos. No. ¿Qué hago? Jessie, soy tu conciencia. Ronca. Ronca. Ronca dos veces lo mismo pedido. El dedo. El dedo. Espérate. Ah. 1, 2, 3. Ah, ya vi. El dedito. Ya, 1, 2, 3. ¿Qué más van a hacer? El dedito. O a veces sí, mamá. Pero así me dio no puedo. ¿Qué cosa? Cuando la aguantan no saben silbar. Pero se hacen así, sí. Ya acostemos. Ya, ve. Y te seguimos molestando. Ah, viendo para la luz. No, que jugar a Jessie. Ya te vas a estar por el rato.